Satu alat bisa jadi dehumidifier sekaligus air purifier. Jadi di rumahku ada beberapa titik yang lembab, berjamur, dan catnya gelembung gini. Akhirnya aku pakai dehumidifier dari Miss Life ini. Dehumidifier ini selain bisa mengurangi kelembapan ruangan, bisa juga menyegarkan dan membersihkan udara. Karena berfungsi juga sebagai air purifier yang udah dilengkapi HEPA filter yang bisa menghilangkan alergen, bau, asap, serbuk sari, debu, dan lain-lain. Penting banget nih, multifungsi dan jadi hemat budget banget. Kapasitas tangkinya juga besar, ada di 2 liter. Dan ini hasil selama 3 hari pemakaian. Yuk pakai dehumidifier dari Miss Life juga.